Thilha namu nom u ve ni ti hi nge kamu nom mai ko kha buri khela pana chu underpant kisu na kiu chang sa na kichi hi. Ama chun na du khan e chu san chin e chu. Amasa pen pen in nikho pha ipeu. Pakai Pathen chungin kipa thu kahin sei masa pen in, tuni nikho a hi, video nidanga ina bol kha ji lou u, ajat chom le ihung bol diu ahi in, tuni nikho a ihung bol diu ahi, ihung bol diu, ihung sei khom diu chu hi ahile, masanga mi hon, thilha a um ham, a um lou ham, ti aboi jiuvin, hichu, khat in a um e atiuvin, khat in a um poi ti tahsan na chom chom ahi in. Ahi in tuni hi, atah tah a, kichat um tah a thil, ana toh, ama tahsa tah a, ana toh, aman amit tah a amu hichi chu. Tuni a hi, koma tu pau, i u pau, loi pau, i pau, ama hin, ahung sei lha su ding ahi in na, hichu atah ham tah lou ham phatea in ngai uvin, in kitem uvin, amasa pen pen in, mipi ho, viewers ho, ahilou le subscriber ho het thei dingin, koi nahi ham, namin ipi ham, hoilai a na um ham na, hichu nan kisei lha ding dan hi. Kisei ta na. Kamin chu le Lemsang ahi. Kakho chu le Phayang hi. Iheuvin, ama hi, agollhang langa kona, tua hi Pathen lungset jal in kochom upa jong ahung hitan, hiche kochom upa ahung hi masang lang agollhang a kona chu mi hangsan tah khat ahi in. Athu hi keihon jong kana ja jing uvin. Masanga, ahilou le thil jat chom chom gul amat ho, ahilou le thil umdan sakah ma che ho, thu tamtah pi, kichat um tah, tijat um tah hi. Ana toh toh peh jin, ana toh toh peh jingin, aman ana bol jingin. Ahi in tunia hi, jat tamtah pi atoh ho lah a chu, jat khat tunia ihung kihoupi diu hi ahile, athusim chu ahile lhan a ama hi, athu kana ja a chun kei jong tua kona hin atah ham, atah lou ham chu kahe chen pon jeh a chu ama tahsa tah hi kakihoupi nom ahi in, mipi ho, viewers ho koma jong, suna jong hin tin hiche, ama hin doh diu chu hi ahile, lhan a alut in mithi lhagao ho khu, ahung thouve ti ahilou le, ajat jat thu dang dang tamtah aum in, hichu ken kahung ikhat masan aman api phapi hi, iti pung, iti phat hi ham, ating le, iti a kipan doh a, ipi kum vel ahi dem ti chu, aman athusim chu ken hung dong dan kate abul a kona na, iti a kona, koi iti dan a asol ham, ipi lunggel, iti dan, iti lang pang a mong mong a hiche a khu che ding nahung gon uva, iti nahung kipan u ham ti chu abul a kona sei lheh jeng a. Thilha kiti hi, neo a kipat sa hi, ipa te nu ten ana ti jiuvin. Ana kimu kha mong mong hi. Kei thilha hi kana mu nom ten ten in jing ahile. Kum 2000 chu, akum chu kahe chet tapon. Kum 2000 vel chu le kilom in. Laiya Phayang khosunga Lenpui noiya hi, River Road School kiti pen chu um dinga chu in kisa hin, chea foundation a kisa ji chun, cha chu kol khat hi um in, keiho pate phep khat hi, Phayang khosunga, in keiho pate hi, mi som som mai thakun kilha hi, keiho kon mi chu kakidai jun hile, thilha thu, ten le kichatna jat chom chom ho ti kasei uva le, kimu thei de ti kasei uva le kolpa hin. Thilha namu nom u ve mi ti, hinge kamu nom ve kati u hile. Jan teng le hung uvin lang, amu nom sese chu. Pate, gollhang koi mong ti pon hung uvin la. Lang, ken musah ung kate, atin. Tatam kati hinge ti uvin. Pale chun kache uvin. Pung ja teng ati kati uva le ama chun. 12 chan hile. Lhan a iche le kimu jeng ahi, ati. Phat a chun keiho bu kane uvin, kane uva phat uva chun. Pate 10 chu, amin chu kahe soh kei thei tapon. Amin chu na kiphon la, ati kisei hi jongle, amaho chu toh, kache uvin. Tu ka in thang mama khun, Thangjoi te, Sasang te, em te chu hi in, cha chun aman akom uvin. Ache masa di chu kakichu uvin ahile, kei chu kachangin, 12 chang hi phat na hin, 12 hi a nom lou ahin. Tai sangkhol toh kichen a, sangkhol kia kiche ding nom ding ahin, ikiu chang sen a che ding ti kit in. Mi la chu insunga chu kavon kasun uvin, imai ko kha buri khela pana chu underpant kisun a ikiu chang sen na kiche ahin. Ama chun, na du khan ei chu san chin a chu ding ahin, mi na mu ding ahin, atam uva nahung jam ding, alhom uva nahung thuthu ding kache a le, imacha kamu mong mong pon. Lha ba kilo thim le lu jeng ahin. Ka in u toh Lentu chu kikah tho ahin. Jan 12 chet le thip chet jeng ahin kachen. Kamu lou phat in kahung kile na hile. Ama chun ima hi nanga em, namu em ti. Imacha kamu naisai poi, najeh u nasei e, kati jeng a le. Pasal ni mong mong e, tate na ding kati hinge, kati jeng a le. Ajeh chu kamu lou uva le, kakile u khom diu ahi chu kamu a chu, chuti khati kihouna kanei u ahi chun. Ama ti phat le chun, ale, ama chu lhang thim ten. Kakinel nel lhon a le, ahi hi, thilha chet ahilou vang a chun keima gel dan vang chu bol theina khat vang chu aman anei ti katahsan in. Hi hi sum eng khat hi kio in, sil kilim khat kio in. Chi asun in, ei chu sen, hoitah hi, ei chu sen. Namu ding ahin, mi nga mi gup lang hi, ahi a le, najo lou mai thei hi, chala pe uva le, nathi di, nakinga cha ne mai tin, hi nga kingap sa e, katin kei chun. Ajeh chu thilha chu, pate, pute ana sei vang a chun, akijou tete e. Pasal hi a le pan a le kijou tete ti chu kahe jing sa e chun. Kajo di katin. Kachen ahile, kachoi chu, kachoi a kona vang chu bol theina khat nei jin. Kamu in. Numei khat toh, nupi khat toh, nungah chapang khat kamu in. Kachen ahile, kave ahile, lhan sunga hin, kanite akhisan. Kache kit na le, aphei chu hung tam deu, hung tam deu, hung tam deu jeng ahin. Sokal lam thim ga kasei tale. Hung tam deu deu phat uva chun gup sagi gei hi aum in. Sagi gei a chu kei chun thilha chu mite ason sei uva, ikhoi kha le avot na avot na ti uvin. Avot lou chu kahe nom in khoi kha te di kagon. Kache jin le, i um le, i um le jiuvin. Iga khoi tu kun teng hol amang jot kit jiuvin. Akikhing doh kit jiuvin. Ka um sung uva chun avah phel phul in. Akimuto mi sagi gei chu kasem tan. Kati banga chu hung tam deu, hung tam deu phat uva chun, chung tam ta di lou di te mama i um le le ji jiu chun. Hung potdoh ahile. Cha chu kamu in, kaloi ho koma, namu em ti uva le kei chun ga im na pha ding ahi, i kamun chuti khati kati le koima hi, potdoh ngam talou va hin, keima chu 12 a che chu, mi 10 dung chu lut di chu 12 makhai, pung 1 lang tama kong kile ahin. Nom tah hi, mang i neo lai a, mang bia kisem banga khun, mu thei lou a chu kakichem hoi ti chu, achom thei lam pen a kong sei chan tante. Kati. 12, jan 12 lah chu na. 12 lah. Jan 12 lah. Ale amaho chun aumdan chu nang chu amu thei uva. Imu diu. Kimuto, kichem jeng. Pasal jong, numei jong, numei pasal kichet chet jeng na. Ale, alhanmol chu kuma, lhanmol hi ana pa jeng, lhanmol hi. Ale, mi ho chu, tu Ilphaiang khoa mi athi ho ahi dem, ale, achom ti het kha um thei de. Ka hisap dan a vang chu Ilphaiang a kona mi thi lha ding a kakoi. Amel vang kihe thei talou chu na koi koi. Chet kei lou, mi ama lhan a chu hung potdoh chi chen hi va chu na. Oh. Chi a chu ken ama mi lha in ti tia chu kakoi. Ale, tahsan theina ding, tahsan tua chu, tahsan lou pa chu ihet diu ahin. Ahile, anungjui, ti tau, anungjui jong hilouvin. Mi 10 lang nati chu nam dan chu, mi 10 lang lah a chu, mi ni mi thum ho ati ti ta, ana ga het aum nalai dem. Ka ga het chu mi ni ka het na. Mi ni. Ka ga het chu Pa Khaikhulam toh Pa Khailun. Amani chu ka ga het. Kei ma chu, kei ka he val thum. Sagi chu ka ga het lou he. Tu ka pa na. Na pa. Ka pa toh Khaikhulam ti chu lam thiu tu na. Chaikim pu. Ale, kuma chu gollhang nalai na nang. Ni gollhang kei lou pi. Upa ta na. Oh. Tua chu, athil umdan chu ijah soh kei diu ahin. Ga kichan a hi ahile, jan. Tu kho hung thim thim ahile, lampi kimu thei talou. Ahinla, lunggel chu khat um ji tho ahin. Chule, jan mithi lhan lah a ka kivah lut, jan 12 lah a lhan ka kijon lut kiti chu iga gel a hi ahile. Ngam mo, tu lang gei a jong hi mi koi hijongle, angam ding, alut ngam ding ka tahsan o. Aum hih le ka tahsan hih lai jin. Ahile, langa mi hijat lah a chu, ta ga vah lut thei chu tua chu, atah hinte nati uvem, atah hi po hinte nati uvem, tua hi comment a nahoi nahung sei thei uvem na, ahi chu ipi nadoh be nom u um em, ahile, atah hi na, atah lou, agingcha lou ho chun, question nabol be nom u le nahung bol be thei u hin, ati le atahsan ho jong chun, hinge naginchat nom, naginchat lou ho man chu comment hin isei un lang. Tumasanga jong chu, Kei jong ama hi toh kana kihoupi masang, kana kimupi masang hi, athu hi kaneo a kona kana jatou jingin. Thu hi ama chanchin thu kichat um thei ho, thil jat jat kahet ahin. Ahinla tuni chu kagel a hile neokhat anai vel a khosunga gahet phah thei ho chu amasa penpen a kadoh nom ahi jeh a chu kahung kihoupi ahin. Tin le ama jong hi mi hangsan tah ahina chungchon a sakap mi ho jong ahin. Jou langa che ho thil jat jat tamtah tona lai jin. Ahi pi chu te jong le, hiche pa chu ti chu min koi phot hitiuvin, hiche langa nalutna chu kochom upa, tua hi kochom, Pathen lungset jal in kochom upa ahung hitan. Mi khenkhat chun kochom upa chu head deacon ti jiuvin na. Tua eiho man chun kochom upa akitin. Hiche ahi masang ahin. Hiti kochom upa ahi hitoh, Pathen thu toh hiche pa chu meh kah ding ahipoi, nahet them u hiten. Athil chu akitoh pa chu atah ham tahlou ham pa chu sohnom jeh uva jong kisei ahin. Hijeh chu bad comment hilouvin, atah, atahlou pa chu toh, ana toh dan chu hetchetna dinga chu mipi ho masanga kahung kihoupi ahin. Ahile, hiche Thangjui te nati chu, Thangjui te in chu lang, kum lang, noi lang. Noi lang a um pet chu na. Langa um na cheng khau chu na le. Lang cheng khau, lang cheng khau, le cha mas pen. Ale tua bitai school in sa a kol pan ti tai. Kol ama chu, um dan chu ama chu maibi tabang, maiba tabang ho khoi di dan chu na. Het talou chu ama chu. Head mistri ana. Oh, head mistri na. Head mistri. Ajo a nalut masanga chu nado achoisa in ti chu la na le. Nado achoisa a chu nalut ngam mo mo ham test vet na hi chu na le um dan chu ma chu. Test bol bol na. Ka ga hisap dan a vang chu. Nado hi ginchatna aman patepna anei hi ana nang chu. Atah a che ngam ham, ache ngam lou ham ti vetna anei hi chu. Ache ngam a, alut tah tah e ti chu ahet phen a chu, angam tah tah e ti het phen a chu atah pa pi kati. Ajeh chu aman jong atah pa mo pi hen lang hile. Kicha hen lang la boi thei thil hi a chu na. Na thi te ti. Angam mo mo hen ham, kigo mo mo ham ti chu vetna a abol ding chu ka ginchen. Ajeh chu mi thil bol thei khat kiti chu ama jong chu titi da. Eiho dan toh bou, Christian dan toh kitoh lou mai thei ana. Ama chu thil bol thei khat kiti chu mi pil deu hi a, hiche test vet masat ngai chu ti toh chu mi chu hiat deu hi a. Thusim chomcha thilha thusim in angai u ahin. Hiche thusim chu hoitah ngaito uvin lang. Aban jong tamtah um nalai, comment a nadoh nom tin chen u aum ahile hung dong un lang. Aban teng hole kihetto thei kit ahi, kei jong ama kimupi thah kithei ahi, na question doh chu ama a kona jong reply hung thei ahi ti jong chu kaga sei be kit hen lang. Video hi abula kona achaina chan gei eina vetpi ho jouse nabonchau chungin kipa thu kahin sei in. Ama hi ahile ahi vai sei ta na. Hiche lai khoa, Elphaijang khoa hi, tua hi kochom upa ahitai, Pathen lungset jal in. Chia chu video ana bula kona achaina chan gei eina vetpi ho chungin kipa thu kasei hon in. Nangin jong nahon man tamtah viewers ho le kei phat neihin pe jeh in, nachunga kipa thu kasei na. Viewers ho jouse nabonchauvin nachung cheh un kipa thu kasei in, video aban kit lang gei a kimuto dingin kahin temin, comment a tua thu isei ho jouse chu hin donbut dingin jong kahin temin, nabonchauvin mangpha.